Tuni Pasian bia le phat dinga hong pai a tanu a tapate Topan a dam lo mite tua damna thupha hong pia inla, zawngkhal kisate tungah Topan thakhauhna hong pia ta hen. Na tu phot vo le. Hih ci bangin hun sia kawmkal panin hun manpha ngah dingin zong kei ka kilamen kei a, ahi zong Pasian hong geelsakna le hih teng sana pawlpi siate le makaite le deihsakna tawh hih teng sana hun a ngah thei ka hi a, tua bek tham lo in ah Sia Suan i hun ngah ding kim lai Sia Suan in zong deihsakna tawh, hong nek ngaihna tawh hong piak sawnsawn man in ah Siapa tua zong ka lungdam mahmah hi ci-in ah masa in ah lungdamna thu hong pulak masa ing. Tua bek tham lo in ah hih teng sana no teng, tuni diakdiak, natna om, pul natna ci ziau hangin ah tua hang omna hangin kikhop zong kitam khol lo, hih pen a kitam pawl tuni hih teng sana i zah bang kong muh manin ah lungdam le angtangin hih hi lo hiam i thungetnget. Pasian aw, biakinn ah hong kikhawmsak kik in ci-a i ngaklah mahmah le i nget thunget nget khat tuni hih teng sana hih zah bang kong muh manin ah lungdam le kipakin lungdamna thu a pulak kik hi hi. Tua bek tham lo in tuni hih teng sana chairman hong sepsak Siapa tawh lungdam hi, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni kei zong no teng tawh kimuh ding pen ngaklah citak ngaklah in, no pen na sawm uh geih mahmah in ah hih teng san bek tham lo in ah Kawlgam nangawn zong leitung kiu li pen a lok ziahziahte na hih manun, hih teng sana Pasian min phat khop a lam ziahziah Pasian min phat khop khal ding ka ngaklah a, tua ka ngaklahnate, ka ngaklahnate Pasian in thupha hong pia in note thungetsakna tawh tuni teng sana hong ding thei ka hi a, eite lungkia loin Pasian a ding i kipiaknate, Pasian itna i ngaihnate, i pawlpi itna i ngaihnate ahi zongin Pasian a dinga i kipiaknate khiam lo in ah mainawt semsem ding hi hang ci-in ah thang pia le hong hanthawn ka hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Zan nitak zong Pasian in thupha hun hoih hun kilawm ngahsakin khangnote, khangno makaite geelsiamna mah tawh, tetikhanna le hanthawnna tomno ka nei kha a, tua bang hun om lo kawmkal panin hun hong piak manin ka lungdam a, tua hih teng sana a nih veina bang kong dinna i tai manin lungdam in kipak ing. Topa minthanna ngah ta hen. Gen ding zong tampi tak om, lungdam koh ding zong tampi tak om. Tua bek tham lo hih teng sana tuni sese in Sia Tuan Pute lungdam kohna sungah ka kihel khak manin lungdam sawnsawn ing. Hih pen lungdam kohna pen tulai santak natna kisi ziahziah le lungkhamna sinkhamna a tuak tampi om a, a dam zo lo mi tampi tak omin, zato panin thu ngenngen ta mah le a dam zo lo mi zong tampi tak na om hi. Ahi zongin tutung natna satna kawmkal panin damna ngahin lungdam kohna hun sungah ka kihel khak manin, a kihel bek tham loin hun ka ngah lai manin ah lungdam ing ci-in ah lungdamna thu hong pulak kik ka hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni teng sana lungdam koh biakpiakna hong pai a dam lo mite tua damna thupha Topa in hong piaksak ta hen. A gamla a nai a omte khempeuh zong Topa in thupha hong pia hen la, tuni a lungdam kohna bangmah in mailam ah zong Topa in lungdam kohna a ban a banin kizawp tosak ta hen. Thugen ding Lai Siangtho thu masa pen siam khol lo ka hih manin, Lai Siangtho simna lamah i pai pah ding a, kei zong i kimuh ding haksat teng tawh, tutung kimu thei manin, kei zong sangkah ka hih manin ah sangkahnate Pasian in cidamsak a, a kitangsam pilna siamna a kitangsam bangin ah ahi zongin sum le paite ahi zongin sangte khat, sempi theihna dingin ah pawlpite note thungetsakna hangin, a kuamah tek thungetsakna hangin i ciang a tung ka hih manin na thunget sim un, thungetna hong phawk un, ci-in ah hong cial sawnsawn ka hi hi. Note thungetsakna hangin kei ciang a tung bek tham lo in ah, hih teng sana a kimu thei hih manin thu ngetsaksak lai un ci-in ah kei tha tawh tua nei ing, tua siam ing, thei ing ka cih ding om lo a, Pasian hang a i ciang tung ka hih manin, note vang hang a i ciang tung ka hih manin thungetna hong panpih tawntung un ci-in ah, thunget cialna kong nei sawnsawn hi. Lai Siangtho simna lamah i pai pah ding a, tuni Lai Siangtho simna hong tam zazen pian in cin. Lai Siangtho simna dingin ah Matthai Mahte a lian 21, a neu 28 panin ah 32na ciang simna nei masa ni. Matthai Mahte a lian 21, a neu 28 panin ah 32na ciang simna nei masa ni. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note in bangci ngaihsun na hi uh hiam? Mi khat in tapa nih nei hi. A ta u zaw kiangah, 'Ka ta aw, tuni-in lenggah lo-ah va kuan in,' ci-in a sawl ciangin, amah in, 'Kuan nuam kei ing,' ci napi-in a lungsim khelin a kuan kik hi. Tua ciangin a nau zaw kiangah tua mah bangin va ci a, 'Pa aw, va kuan mah ning,' ci napi-in a kuan kei hi. Hih tapa nihte sung panin a koi bel pen a pa deih bangin gamta ahi hiam?" a ci hi. Amaute in, "A ta u zaw a ta hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note kiangah a mantakin kong genin ah, Pasian ukna sungah note sangin siahdongte le numei paktatte lut masa zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh note kiangah tuiphumpa Johan hong pai-in thuman lampi hong lak napi-in na um kei uh a, ahi zongin siahdongte le numei paktatte in a um uh hi. Hih thu na theih khit uh ciang nangawnin na lungsim uh khel nuam tuan kei uh a, na um kei veivei uh hi." Sim, a nihna dingin ah, Sawltak a lian 2. Sawltak a lian 2. A lian 2 panin, Sawltak a lian 2 a neu 37 panin ah 38na ciang simna nei ni. Amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpi takin sukha a, Peter le sawltak dangte kiangah, "Sanggamte aw, bangci gamtat ding i hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, "Na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi." Tua khit ciangin a Lai Siangtho simna ding, a nihna dingin ah, Marku, Marka kici ziau in ah, Marku a lian 16, a neu 16. Lungdamna thu umin tui a kiphum mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhmah in mawhsakna thuak ding uh hi, cih tuni i kikup ding Lai Siangtho. Pasian in tuni teng sanang paikhawm mimal khat ciat le a ngai a zakhate tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni a ka thulu dingin ah bang guang nuam ka hiam cih leh, Jesu sawl bangin a ta tapidawte cih bang, ahih kei leh Jesu cih, Jesu i deih bangin a gamta tapidawte ci-in tua thulu kong guan hi. A masa in ah i simna Lai Siangtho sungah bang kimu thei hiam cih leh, i et ciangin mi nam nih kimu thei a, zanapi zakna kibangin a zui nuam tuakin, ahi zongin khatpa in, a upa in, "Ka zui kei ding hi, pa aw," ci napi-in, ahi zong a lungsim kikhelin a pa deihna bangin na na sem a, ahi zong a neu pen in, "Pa aw, hih mah ning," ci-in a pa sawl bangin gamta lo hi, ci-in Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Hih thu i et ciangin deihna lianpi zong na om a, hih teng i et ciang bang kimu thei hiam? Mi nam nih kimu a, Pasian thu za ziau napi-in sawltak Jesu i cih bang a gamta lo mi na tam mahmah hi. Jesu thu, Jesu deihna bangin gamta nuam mahmah in, ahi zongin ama cih bangin a ta loin a lehtat kik tam mahmah hi, ci-in kimu thei a. Tua ko bang kawmkalah Lai Siangtho sungah i et ciangin tua bangmah, tua hang mahin i tunna ding mun nih na om a, thu-umte le thu-um lote kikhenna hi-in, a khat pen le zak ding nop mahmah in, zak ding hoih, zak nop kisa in ahih leh, a khat pen ahih leh zak nop kisa lo hi. A nih tuakin a tawntung hell khuk sungah tungte zong a tawntung mahin a nungta ding uh hi a, a si ding hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah nang le kei in tuni-in Pasian sawl bangin gamta maw, Pasian deihna bangin gamta maw, ci-in i kisit ding thupi mahmah kha ding hi, ci-in ah a masa in ah gen nuam ing. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin i leitungah na nuntakna, na nuntak zia bangin, na nuntakna na neihteel mah bangin, na neihteelna in kinga mahmah ding a, na tunna ding kingam ding ahih manin, tuni-in bang deihteelna tawh nungta a, bang deihna tawh nungta na hi hiam cih i kisit ding thupi mahmah hi. I Khristian nuntakna suak kei ciangin telkhelh mahmah na nam nih om ka sa a, Pasian thu um lote i telkhelh mahmahna nam khat le Pasian thu umte i telkhelhna nam khat ka mu hi. Tua in bang hiam cih leh lah i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh Pasian thu um lote in Pasian thu umte nget uh ciangin Khristian i cih limlim, Pasian thuzui i cihte pen a hoih, mi hoih ziau dingte, na hoih sem ding tua bang ziau in hong en in, tua bangin ah Khristian hih no na hih uh leh nasep hoih ding ciang bekin mu in, ahi zongin Pasian i deih taktak pen eite pen mi hoih ding ciang bek hi loin, Topa Jesu mahmah in bang na ci hiam cih leh, kei kong paina in ah note nuntakna na neih theihna ding uh ci ahih manin, hoih nading ciang le Topa Jesu singlamteh tungah hong sih kul lo a, hong kipiak kul loin, amah in ah singlamteh tungah tun ma-in vantungah kahto thei ziau a, ahi zongin singlamteh tungah sihna hangin eite in lametna i nei a, eite in lametna mailamah i nei ahih manin eite lungkia lo ding hi hang ci-in ah tha hong pia nuam ing. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen na hoih sem ding ciang bek hi kei a, Topa Jesu tua ciang bek hi lo a, eite pen a nungta, a nungta maimai ciang hi lo, a nungta taktak ding a Topa teelte sapte i hih lam i kiphawk dingin ah thupi sa ing. Tuni teng sang a kikhawm mimal khat ciat zong i nuntakna sungah Khristian i hih leh, aw, siangtho nuntakna zong thupi mah, a dangte zong thupi mah, aw, biakinn pai ding thupi mah hi. Ahi zongin a thupi penpen nasep hoih ding sangin Pasian in ah nuntakna hong pia nuam ahih manin, tua nuntakna i neih khit ciangin na hoih a kisem thei pan ding ahih manin, i sep leh zong a manpha pan ding ahih manin, nuntaknate kisit in Pasian in ah eite a nungta taktak ding sapte hi ci-in i kiphawk ding thupi hi. Tua khit ciangin ah thu um mite i telkhelh mahmahna pen bang om hiam cih leh, Topa Jesu in singlamteh tungah hong zawhsak khinin, eite sep kul, eite sep ding bangmah om lo hi ci-in ah mi tampi takin genin, Lai Siangtho sung, mi tampi takin tua hangin ah nasepna limlim pen thupi sim loin ah, sepna limlim pen man nei kei, sepna in ah gupna hong tan, gupna hong pia zo lo ci-in, upna, sepna limlim pen bulphuh loin upna hangin ah gupna a kingah hi ci-in ah tua bangin ah kalsuanin omin, hihte nuntakna i et ciangin mi tampi takin Khristian nuntakna sungah i et ciangin sepna limlim thupisak loin, ahi zong Topa san ziau ding thupi sa ziau in, tua bangin ah mi tampi tak na om hi. Tua hangin ah Pasian thu um a kici mi tampi takin hell khuk sung a tung kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sung i et ciangin sep ding, sep loh ding Pasian in tampi tak hong pia in, thupi ka thungaihna khat a thupi ka sak pen bang om hiam cih leh, Jews te khat, mipil khat in ah amah zong bang le bang le hih thukhun lui le thuciam thak sunga thukhamte ahi zongin, hih Moses i piak thukhamte ahi zongin, tuate a et ciang aman bangci bangin ah nungta a hiam cih leh, kum khat sung sitset tua bang thukham lianin nungta ning ci-in ah hanciamin, sawmin, gelin, omin, a nuntakna sungah thuciam lui sungah bangin ah thukham zui sitset ning ci-in a nuntakna kipia ngiat in a hunte pia in omin, aman pen bang na gen hiam cih leh, thuciam lui sungate pen baihzaw hi, zuihzawh ding baihzaw hi ci. Ahi zongin ah thuciam thak sungate pen zuih ding haksa zaw hi ci-in ah na gen a, lamdang ka sa kei hi. Tun ciangin ah Khristian tampi takin sepna ahi zongin sepna limlim thupisak loin, sepna in gupna hong pia kei ci-in a sepnate pen nawlkhin kha in, Khristian tampi tak tuni-in lampialin om i mu a, i thei a. Tua hangin teng sanah bang, tua teng sanah hong gen nuam ka hi hiam cih leh, khat veivei ciangin en thuciam lui thukhamte bei ta hi ci-in ah i gen hangin, Pasian in sep ding le sep loh ding pen thukhun lui a om mah bangin thuciam thak sungah zong sep ding le sep loh ding om lai hi cih i phawk ding nang gen masa ing. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khensiam ding Topa thupha ta hen. Tua ciang mi tampi takin sep kul lo ci-in, a taktakin Jesu gumpa in hoih i san ciangin sep ding mah tampi tak na om in, mawh Pasian thu A piangthak nai lo na hih leh na mawhna mahmah zong nang mahmah in na pulak kul a, nang mahmah in Topa kiangah hong maisak in ci-a na thum kul zong, tua zong nangma sepna khat mah ahi a, Pasian in nangma kam panin ama aw hong gingsak lo ding a, nang mahmah in tua pulak khiatna, Pasian mai-ah kipholakna nei na hih manin, eite pen a beisa un a tatna ciang bek hi loin, tua tatna ciang bek hi loin hong pai lai ding hunte zong a tatsa mite, Pasian i tatsa mite hi ding a, tua lametna tawh a kalsuante hihna i phawk dingin ah thupi sa ing. Tua bek tham lo Lai Siangtho sung i et ciangin, New Testament sung i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, gupna thu tawh kisai in gen, a beisa hun le tulai hun le a bei tung ding na gen a, tuate lakah bang na en penpen hiam na cih leh, na focus pen hiam cih leh, hong tung ding gupkhiatna thu na focus pen in Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tuate lakah tampite lakah gen ding Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, kigin ni zong hih teng sanah antangte tawh hun ka zangkhawm tua teng ka sim sa in ah, Rom a lian 13, a neu 11na hi in ah, a lai pan sim ning. Tu-in note in khua phawk in na khanlawhna ding hun hi ta hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist i up lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna sung panin eite hong hotkhiat ding hun hong nai zaw ta hi, ci ahih manin, eite pen Pasian in ah Lai Siangtho sung i simna mahmah zong a ni a ni in Pasian i hun le nite hong pai ding ahi zongin hong tatkhiat ni ding nai ta hi, ci-in ah, a beisa hun sangin, tu hun lai santak sangin hong tung ding nite a hotkhiatna thu tawh kisai na focus zaw hi, ci-in ah i gen nuam masa hi. Mi tampi takin i Lai Siangtho sungah tu hun ciangin ah thugen tampi tak ahi zongin i et ciangin, amaute in a beisa gupkhiatna thu bekbek genin, hong tung tu lai santak ahi bek tham loin a hong tung ding gupkhiatna pen a gen kitawm mahmah ahih manin, i nuntakna sungah eite a beisa hun a tu hun a ka piangthak cih ciang tawh nungta loin, tua hun piangthak ing, honpi khat in bang tu hun in piang, tu kum in piangthak ing, tua pen a tawntung a kikhom ding hi ci zong tampi tak om in, ahi zong kong gen nop in bang hiam cih leh, Lai Siangtho sung i et ciangin tua hun lai zong ka piangthak hi cih thupi mah hi. Tu hun laitak zong a thupitnate i phawk a, tua kawmkawm mah in zong mailam a thupitnate zong i et to a, i maisuan ding thupi sa ing, ci-in ah ang gen masa ing. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sung i et ciangin sep ding le sep loh ding Lai Siangtho sungah tampi tak hong kigen, hong kihilh in, Lai Siangtho sung i et ciangin Moses ahi zong thuciam lui sungah thukham pen 613 kipia in, a tamzaw pen Moses tungtawn pana kipia hi hi. A tamzaw in eite theih ahih leh thukham 10 hi in ah, tuate sung mahmah i et ciangin sep ding sangin sep loh ding na tamzaw hi ci-in i phawk ding na ang gen masa nuam ing. Topa a telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho sung i et ciangin Adam nuntakna, Adam en masa ding hi hang. Adam i et ciang a nuntakna sungah Pasian in thukham khat bek na pia a, a pha le a sia khen theihna singkung na pia in, singgah nek loh ding cih thukham bek na pia hi. Ahi zongin Adam in ama Pasian deihna sangin keima deihna ci-in a teel manin, tua singgah ne in, tua hangin eite zong tuni-in Adam sual le khakte i hi a, amah bangin thukham a zui lo, thukham panin a taikhia mawh, mimawh mikhialte i hi hi, ci-in ah i kiphawk ding in ah gen nuam masa ing. Tua khit ciang Lai Siangtho sungah bang kimu, kua kimu thei lai hiam cih leh Abraham nuntakna i en nuam hi. A masa in ah i tengsan a i et pen Adam ahih leh Pasian in thu pia in, ahi zongin Pasian deihtelna sangin ama deihtelna kultungsak zaw ahih manin Pasian deihna bangin tangtung lo hi, ci-in ah i mu, gen nuam masa hi. Tua khit ciang Abraham nuntakna i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, amah in Pasian sawl bangin, Pasian cih bangin na gamta hi. Piancilna a lian 11na sungah, a neu 1na sungah bang na gen hiam cih leh, bang kigelh hiam cih leh, Pasian in na pa inn, na gam panin, na gam le na beh le na nu le na pa inn panin nang kong lahna ding gamah pai in, ci-in ah amah zong Pasian cih bangin ah gamta in, a nuntak sung tawntung inn a a tengsa kimlai buk sungah a nuntak tawntung tengin Pasian cih bangin gamta in, Abraham nuntakna i et ciangin amah khial ngei lo maw, mawh ngei lo maw i cih i et ciangin Abraham zong mihing mah ahih manin a mawh hun a khelh hun om hi. Ahi zongin Pasian in a thumanna hangin thupha na pia hi, ci-in i phawk ding in ah gen nuam masa ing. Topa minthanna ngah ta hen. Amah zong a thumanna mah hangin, a thumanna hangin, Pasian i nget, Pasian i deih ahi Isaac biakpiakna ding na pia, na pai a. Hih thu i et ciangin, hih zahtakin ei zong hong kize-et ci diam, ei bang tua bang kisawl hileh i bang ci tam ci i ngaih i et ciangin, Abraham limlim Pasian in a sawl ciangin dawngkikna ahi zongin dotna khat zong dong lo hi, na dong lo hi. Pasian cih ngiat bangin ah kalsuanin nungta ahih manin Pasian in thupha pia hi cih i muh mah bangin, eite zong Pasian i cih bangin, Abraham mah bangin, Pasian cih banga nungta dingin Topa in thupha pia ta hen. Abraham in hih teng sanah Pasian thu zui kei leh eite zong tuni teng sanah kikhawl kha thei kei ding a, Pasian deihna tung lo ding ahih manin, tuni in ei zong Abraham upna bang, a upna banga um, a upna banga upna umte i hih mah bangin, tuni in eite in zong Abraham banga citaka Pasian deihna banga a nungta a kalsuan dingin Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sungah i et ciangin Abraham in a tapa piak ding kuan ciangin bang kimu thei hiam cih leh, lamdang ka sak mahmah Lai Siangtho sung ka sim ciangin, biakpiakna pia dingin kithawi-in a na teng kiging khinin, a tapa a thah ma deuhin Pasian in bang ci hiam cih leh, khawlsakin aw pan, aw, na that kei in, khawl in ci-in ah aw kisapna aw za a. Hih teng sanah kammal thupi ka sak mahmah pen bang om hiam cih leh, tu-in ahih leh na upna ka thei hi, ci pan. Pasian na khempeuh a thei, na khempeuh i bawm a nangawn a, a thei, i lungsim a thei Pasian in tua bangin na kammal na zang thei hi ci hong gen nuam masa ing. Jacob le Esau nuntakna i et ciangin, Jacob nuntakna i et ciangin Pasian tawh kibual lai santakin, Pasian in zong Jacob kiangah, na min bang hiam ci. Tua bangin Pasian in na dong thei hi. Ahi zongin hih teng sanah Jacob i nuntakna i et ciangin Abraham nuntakna thuklut kei ding a, tua banga, bang hangin ah Pasian in a min thei lo maw ci-in i et ciangin a lamdang mahmah, Pasian na khempeuh a piangsak, na khempeuh a thei pa in bang hangin ah Jacob kiangah na min bang hiam ci dong zenzen hiam ci i et ciangin, amah in a upa kiangah thupha a nget lai san, a pa kiangah thupha a nget lai santakin, ama min zang loin Esau min tawh pai kha ahih manin, Pasian tawh kimuh ciangin Pasian in a min mah tawh samin, na min bang hiam, ama kam mahmah panin a min gen khiasak nuam ahih manin, tua ni mahmah in zong Jacob panin ah Israel ci-in ah Pasian in na sam hi. Tua ahih manin Pasian in tua bang kammalte na zang thei hi ci-in ah hong gen nuam kik sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khit ciang Moses nuntakna i et ciang bang kimu thei lai hiam cih leh, Moses pen Pasian i cih banga nuntak ding pen haksa sa le Pasian tawh, Pasian sawl banga a nungta nuam lo khat ci leng zong kikhial lo ding hi. Pasian in ah Egypt ah gam a pai kik inla, ka mite honkhia in a cih lai santakin nial, Pasian a nialna thu kimu thei hi. Ahi hangin hih teng sanah dai Lai Siangtho sim mah masakna bangmah in a nial hangin aman mang teitei in sem teitei ahih manin, a nun hih teng sanah bang kimu thei hiam cih leh, Abraham zong tua bangmah a, Moses zong Pasian i sawlna man ding haksa a sa in, ahi zongin man ding lam in ah, aman ahi na hanciam in na sem teitei a. Tua ciangin aman bang Israel mite a lakkhiat khit ciangin, a paikhiatpih khit ciangin, hih teng hi na zuih ding uh ci-in thukham ama tung, aman na pia in, Pasian piakna tungtawn panin aman zong Israel mite tawh hih teng na zuih ding uh hi cih bangin ah, tua bangin ah zuih ding le zuih loh ding na pia hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i theih, a kigen mah bangin ah hong gen kik sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuhun ciangin ah kitelkhial ka sak mahmah hih teng sanah Lai Siangtho sungah Moses bang Thuhilhkikna a lian 27, 28 ahi zongin, Siampi Laibu 27 i et ciangin, Pasian in Israel mite a paikhiat, Kanaan, Egypt pan a paikhiatpih lai santakin ah, Moses in a paikhiatpih lai santakin Pasian in zuih ding le sep ding le sep loh ding na pia a. Hih teng san i et ciangin Pasian pen tuhun ciangin mi tampi takin Pasian pen thupha a pia ciang bekin sangin, Pasian pen thupha a pia ahi zah khatin Pasian zong thupha a pia lo, Pasian a ham, mi a hamsia thei Pasian hi ci-in ah i theih ding thupi sa mahmah ing. Tuhun ciang mi tampi takin Pasian in thupha hong pia hi cih ziau pen san ding baihsa ziau in ah, ahi zongin Pasian i hong sawl bang ci diam, Pasian i deihna bangin nungta lo napi in, Pasian in ham haksatna khat om leh leuleu lah lah Pasian mawhsak ziauziau in tua bangin i om a, khatvei ciang lah Satan mawhsak zel, khatvei ciang lah i sanggamte, i khiangate mawhsak zel, mawhsakna tawh i nungta a, Lai Siangtho sungah Lai Siangtho i up leh Pasian pen thupha a piapa zong na hi a, amah hamsiatna zong a piapa hi cih i thei a, i nuntak ding thupi mahmah hi. Tuhun ciang mi tampi takin gupna kitan thei kei ahi zongin tua gen hun laisan takin i theih dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian pen sep ding le sep loh ding hong pia Pasian hi a, Pasian pen thupha hong pia i zah khatin hong hamsia thei Pasian hi ci-a i san ding thupi mahmah hi. Tuhun ciang mite in a hoih lam bekbek gen nuamin a sia lam pen za nuam loin gen ding zong sawm lo ahih manin ei a thuzuite in Pasian deihna bang a gamtate in tua bang a i nuntak ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua khit ciang Lai Siangtho sung i Topa Jesu i nuntakna i en nuam hang. Topa Jesu mahmah zong i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, Lai Siangtho i cih bang lianlian a a gamta a nungta mi khat hi. Lai Siangtho tawh kitukalh in nungta lo hi. Lai Siangtho sung i et ciangin Pasian mahmah hong pai ding a ci-in, Pasian mahmah leitungah hong pai-in a sih ding zia zong Isaiah 53na sungah a sih ding zia, a thuak ding zia zong tampi tak na kigen a, tua bek tham lo, a sih ding zia bek tham loin Topa Jesu leitung a nuntak sungin mite a dingin na le hoih tampi tak bawlin mite a ding thupha hi ci-in ah Lai Siangtho sawltak sungah kimu theih mah bangin i nuntakna sungah Topa Jesu zong a gen lian dandan a nungta ahihnate phawk ding thupi sa mahmah ing. Topa in a telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu mahmah zong Lai Siangtho tawh kitukalh in nungta lo a, Pasian i cih bang Lai Siangtho sungah kigen bangin a nungta mi khat ahihnate i phawk dingin ah gen nuam ing. Tua bek tham loin ah Topa Jesu pen nasep pen a khawl, khawmpi khat in ah to, it is finished a cih ciangin ah Pasian in ah sep ding khempeuh a sem khin hi i cih ciangin bang ciangah lai hiam? Khawmpi khat in ei sep ding bang om kei ci-in ah gen zong na om hi. Ahi zongin ah sawltak Luka a lian, Luka a tawpna lam i et ciang bang kimu thei hiam cih leh Topa Pasian pen nasep khawl dek lo hi. A sep ding zia hong hilh khol hi. Jerusalem pan a kipat ding zia, ama min tawh thu a kigen ding zia zong na gen khol a, tua bek tham loin tuni tan ciang dong Topa Jesu in na semsem hi. Leitung ah hong pai bek tham loin tu ciang dongin na sem lai hi cih i phawk dingin ah hong gen nuam pha ing. Topa minthanna ngah ta hen. Eite a dingin thu ngetsakin eite omna ding mun amah kiging khol ahihnate phawkin nasep khawl lo hi ci-in ah i tel dingin ah hong gen nuam masa lai ing. Tua khit ciang Lai Siangtho simna i lut ding a, Sawltak ding a i simna Lai Siangtho Sawltak a lian Sawltak a lian 2na sungah, a lian 2 a neu ding a 37 panin ah 38na sung i et ciangin, ding a i sim masak tawh i et ciangin, Topa Jesu hun lai mahmah in zong mi tampi takin ah vantung ngam tung ding kilamen bek tham loin ah Pasian thu khempeuh a zui khinin a kingaihsun mite hi ci-in ah Topa Jesu hun lai-ah mite i theih ding thupi sa mahmah ing. Hih teng sanah unaute kiho zia i ngaihsut kawmin hih teng sanah Peter in thu a gen lai santakin, a gen lai santakin, a gen khit ciangin tua ahih leh tua na thugente hoih mahmah hi. Tua ahih leh bangci zuih ding ka hi uh hiam, bangci gamtat ding ka hi uh hiam ci-in Peter in hong gen napi-in, tuni tan dongin mi tampi takin dotna kidongdong napi-in zuih ding ciangin ah a thei lo i kihembawl a, i nawl khin kha a, tua Pasian deihna ahi ding hiam? I Lai Siangtho sim mah bangin a upa in kuan kei ning ci-in lungsim khelin a kuan mah, a kuan pen Pasian deihna hi a, khatpa in kuan ning ci-in a kuan loh sangin a kuanpa Pasian deih zaw hi. Tuni in ah ei tengteng sanah Pasian humop Lai Siangtho sungah i om mah bangin, sanggamte aw, bangci gamtat ding i hi hiam ci-in a dong hi. Tua ciangin Peter amaute kiangah, na mawhnate uh kisik kik unla, na mawhnate uh kimaisak theihna ding Jesu Khrist min tawh tui kiphum un. Tua ahih leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Hih hilhcianna dotna om napi-in dawnkikna om sitset napi-in tuhun ciang kizui nuam loin hong kidong veivei. Tuhun ciangin ah hong kidong in ah theih, tuhun ciangin ah Pasian zong heh ding ko. Bang hangin ah Lai Siangtho dang sungah zong gelh nawn lo hiam cih ka hih ciangin ah hih pen kicing mahmah ka sa a, mi tampi takin tunin zong a dong nuam mahmah ahi ve. A taktak in leng maw, bangci tua leh lungdamna thu koici dawn theih ding cih bang mite bawl tawm tawh tampi tak kibehlap in om a, ahi zong hih teng sang hong pia sitset ahih manin vantung gam lutna dingin ah kal masa ka ci a, kal masa in ah bang hiam cih leh kisikkikna i neih ding thupi sa ing. Kisikkikna cih pen kisik ziau, lungsim khel ziau cih hi loin, kisikna pen a tua i sepsepsa a hoih lonate a khawlzah senda kisik ding thupi sa mahmah ing. Khatvei ciangin ah eite bang, khatvei ciangin ah innkuanpihte bang ci diam, nupate bang ci diam, ta neite bang, a tate deihtak kiu in ah, a kiu ciangin ah, a kah ciangin ah kisik mahmah hi ve maw. Honpi khatte pen, aw, hoih kei, ka khawn zia, ka hi zong na ka tai zia hoih kei ci ziau in, khawl ziau in. Honpi khat leuleu nak vuak lo in tua bangin ah thu hilh nawn kei ning ci-in ah, tate tua bangin ah thu hilh nawn lo, tua bangin ah om hi. Hih teng san a kikhelna i cih zong pen kei bang ka lak zia pen bang om hiam cih leh, kisik zah khopin a hoih lonate i sepna panin khawl ding a hanciam mite i hih dingin ah thupi sa ing. I gamtat luina panin ah kihei in, a beisa hun in ah i nuntakna Pasian deih lonate i sep leh tua sepna panin i khawl ding a, Pasian deihna bangin nuntak ding ahi hi. Hih pen hih teng san ah sep zia ding, up ziau ding nei lo in ah sep ngiat a kul ahi hi. Tu-in ah lampai khat na kisik leh, kisik ing ci-in hih teng san ah mun khat ah om om len cin, tua na kisikna pen a mawk ngang a suak ding a, nang mahmah in kisik ing ci-in na kileh kik ciangin tua man neng suak pan ding ahih manin, kisikna man tawh, a kisikna man tawh a kalsuan dingin Topa in thupha hong ta hen. Kisikna man in bang lak hiam cih leh, gamtatna tawh, gamtatna hong kimukhia masa hi. Gamtatna om lo upna in a si hi a cih mah bangin ah, eite in i upna, i kisikkiknate i gamtatna tawh lak ding hi hang ci-in ah hong gen sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua khit ciangin ah teng san ah upna thu, up ding thupi, kal nihna bang gen nuam ka hiam cih leh up ding thupi ka sa hi. Dengai Marku a lian 16, a neu 16 sungah i sim ciangin, thu um in a kituiphum mite in gupna ngah ding hi ci-in ah a gen mah bangin ah, Lai Siangtho sungah i et ciangin Topa Jesu mahmah in zong san ziau ding hong deih, tua sangin ah up ding hong deih zaw hi ci-in ah hong gen nuam masa ing. Mi tampi takin zong Topa Jesu mi hoih mi dik cih dan ciangin a sang ziau in, ahi zongin Pasian mihing banga kumnate, Pasian ahihnate um zo loin, muang zo loin a omnate i thei hi. Tua bek tham loin ah tuni in ken keimah mah in zong dong leng, kei nong um uh hiam ci-in hong dong leng pen honpi khat in hong theisate in hong muang mah ing nong ci ding vua. Ahi zong hong thei nai lo, ka kimuhpih nai lote hong up theihna dingin ah keimah mah in zong ka nuntakna panin ka cihtakna tawh ka lak theih ciangin, ka lak ciangin amau zong ka muanhuaina hong theih uh ciangin na khak ding ahi zongin ah, sum khat peuh ahi zongin ah kei tungtawnin tua na piaksak o cih bangin ah muanna, hong muan man un tua bangin ah hong sawl ngam pan hi. Ai, i teng san ah ka gen nop in bang om hiam cih leh, i muante thu kizui-in kimang hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian i muan leh ama cih banga kalsuan ding, ama cih banga i zuih ding, i sep ding a thupi ahi hi ci-in ah hong gen nuam masa ing. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian ka um hi ci-in ah, ka muang hi ci napi-in a lehtattat dingin Topa in hong deih lo hi. Tuni-in ah a lehtat lo a, Pasian deihna banga a kalsuan, Pasian a muang ngiat, Pasian sawl banga a kalsuan dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua khit ciangin ah kituiphumna tawh kisai kong gen nuam a, na mawhnate uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un ci-in ah hong kipia hi. Hih teng san ah Lai Siangtho sung i mu hi. Lai Siangtho sung i et ciangin ah pawlpi masate, Pasian thu umte pen tui kiphum lo khat zong om na om lo hi. Sawltak sung dinga i simna nu i et ciangin tui kiphumin pawlpi kibehlap hi cih tawh kizom ahih manin, tanglai-a mi siangthote zong thum a kicih nak le a kituiphum mite na hi hi ci-in ah i theih dingin ah hong gen nuam masa ing. Tua khit ciangin ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh tuiphumna in lam nih hong en ka sa a, ei mahmah i pumpi a nin kisilna in zong lam khat panin ah kila in, khat khat leuleu panin ah Topa Jesu i sihna panin a thawhkikna zong hi in, leitung ci le sa mahmah tuiphumna tawh kisai in ah ka lunglut mahmah le ka san theih mahmah bang om hiam cih leh tui tawh kisai in tui manphat zia Lai Siangtho sungah i hong et ciangin, tui pen Lai Siangtho sungah i et ciang ahi zongin ah mi khat a nit ahi zongin ah a sian kik theihna dingin ah a khut sil cih bangin ah a tuamtuamin silna, mada sianthona dingin ah na zang mahmah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Tua khit ciangin ah hih kisilna tawh kisai in bang ngetsak hiam cih leh a beisa hunte ngetsakna hi a, ahi zong Topa hih teng sanah amah tawh kivuikhopna, mada kituiphum ciangin ah kiphumkhopna pen bang lakna hiam cih leh Kha Siangtho lahna mailam hun ding hong tung ding etsakna in kei bang ka la a, hih teng sanah i et ciang bang kimu thei hiam cih leh tui pen i pumpi a nin mahmah, a nin kim lai tua sawpna in zong kila a, bang sungah kigen hiam cih leh Peter masa a lian 3 a neu 20 panin ah 21 sung na sim len cin uh. Tua pet teng sanah bang na gen hiam cih leh tui tawh kisai na genna na nei a, tua khit ciangin ah kiphum sukna tawh kisai in ah Colossians sungah, Colossae sungah, Colossae a lian 2 a neu 11 sung ahi zong Rom a lian 6 a neu 3 panin ah 4-nate i et ciang bang kimu thei hiam cih leh tua i kituiphumna in Topa Jesu mahmah a si-in kivui-in a thawhkik mah bangin eite zong ni khat ni ciangin Topa Jesu mah bangin a thokik dingte i hihna lim hong lak ahih manin eite zong i mawhmaina dingin ah Topa Jesu a thawhkik mah bangin eite a thokik ding hi hang ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Tua khit ciang tuiphumna limlim sungah bang kimu thei hiam cih leh, bang hangin ah hih teng i tuiphumna pen thupi hiam cih i et ciangin Marku a lian 16 a neu 16 sungah i et ciangin thu umin a kituiphum mite in gupna ngah ding ci-in ah, thu umin kituiphumte in gupna ngah ding ci-in Johan a lian 3 a neu 6 sungah tui le Kha Siangtho tawh na suak kik un ci-in ah na gen a. Tua khit ciang Sawltak a lian 2 a neu 38 sungah i et ciangin hih teng sanah i gensa mah bangin ah Jesu min tawh kituiphum ding hong hilhnate. Tua khit ciangin ah Sawltak a lian 22 a neu 16-nate, Peter masa a lian 3 a neu 21-te i et ciangin tuiphumna tawh kisai vive in ei hong gen ahih manin eite in tuiphumna pen dang ngaihsut kei ni ci-in ah thangpi sawnsawn Topa minthanna ngah ta hen. Tui kiphum ding ciangin hong phum thei ding i zon kul a, tui omna i zong i pai kul hi. Topa Jesu mahmah in zong leitungah amah mah zong a tuiphum ding Johan kiangah na pai a, amah kia na kiphum lo hi ci-in i phawk ding deih ing. Topa minthanna ngah ta hen. Amah zong Peter, Johan kiangah na pai in Johan mahmah in zong tui na phum a, tui omna mah kiphum hi. Tun ciangin ah hong phum thei ding zon kul a, tui omna i pai kul ding hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tu sung zan ni vei khat ni ka pu le mi khat a kihona thupi ka sa a, khat pa in tui om lohna ah, bangci tui a kiphu, tui om lohna a, tui om lohna gam a omte bangci na sa a ci-in ah mi honpi khat pen tua a dotna pen man zong mi tampi tak kitheh ziau la om, honpi khat lah tui om lo ahih ciangin ah ci-in sehnel sungah kiphum ziau om. Ahi hangin en bang hangin tui zang sese hi hiam ci ngaihsut ciangin Lai Siangtho sungah hong gen bek tham loin ka pu dawnna hoih ka sak mahmah pen bang om hiam cih leh mihing om nak le tui om ding hi ci-in dawng ziau in ah dawng thei lo hi ve tua pa. Mihing a nun tua man ka sak mahmahna khat pen honpi khat in tui om lo hi, tui om lohna bang cih ding a cih, i cih ciangin a dot ciangin a dawn zia pen mihing pen a nungta zo, tui lo a nungta zo om leh lamdang mah le tui lo a kinungta lo ahi late ei mahmah in zong tun kei bang hih teng sanah kong din zawh zong sawt nai lo, ahi zong ka dang tak pah ahi ve. No zong na dang mu tak pah ding a ve ding ciang kikhop khit ciang. Tua ahih manin ah eite mihingte pen tui tawh kinungta ahih manin tui om lohna, tui om lo, tui om lo hi, tui om lohnate cih bangin ah tua bangin paulap zang kei ni ci-in ah Lai Siangtho i cih bangin ah ei Pasian thuzui, Pasian tate gamta ni ci-in ah thangpi sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. A tawpna dingin ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, hih teng sanah Kha Siangtho na sang un cih tawh thu ahi hi. Lai Siangtho sung i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu leitungah nuntak lai sung tengin Jesu san ding hong gen a, ahi zongin vantung, leitung panin ah vantung a kah khit ciangin Jesu san ding cih hong gen nawn lo, kihel nawn loin up ding bekin genin, ahi zong Kha Siangtho pen san ding ciang bekin Kha Siangtho na sang un ci-in na gen zaw ta hi. Tua khenciam dingin Topa in thupha pia ta hen. Leitungah nuntak sungin Topa Jesu, Jesu na sang un ci-in kigenin, ahi zong vantung a kah ciangin na sang un, receive pen na zang nawn lo. Kammal maw, i et ciang Lai Siangtho sim ciangin ah, tua bangin ah tuhun ciangin ah mi tampi takin Pasian sang un, sang ziau un cih bangah hong gen ciangin a bukim lo pianthakna ci diam, a bucing lo gupna thu ahih manin, eite in i khensiam thei a, i nun tuate ah, tuate panin ah i kiapkhia dingin ah thangpi a dang hanthawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho pen, vangliatna pen i zat masiah, i ngah masiah kithei lo ding ahih manin, Kha Siangtho tawh kidim a, tuate zangsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Mi honpi khat in Khristian nuntakna, Khristian nuntakna i neih theihna dingin, Khristian nuntakna bang i nuntak theihna dingin, tuate i neih ding thupi mahmah hi. Mawh kisikkiknate i neih ding thupi a, Pasian i up ding thupi a, tui tawh i kituiphum ding thupi a, Kha Siangtho tawh i kidim a, Kha Siangtho i ngah ding, kamtuam i pau ding pen thupi mahmah hi. Honpi khat in i et ciangin a khat bek na nei zong na om a, gum ciang bek ngawh, gum ing, kisikkik cih ciang bek zong na om a, a bukim a, a tang lo mi tampi tak om hi. Hon khat leuleu in khat bek tham lo, nih zong a ngah na om in, a thumna ciang zong a ngah ziau na om in, ahi zong eite pen a bukim, a bukim pianthakna ahihnate i phawk ding thupi mahmah hi. Topa na telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Honpi khatte in khat bek kisikkik ziau, Kha Siangtho zong kisamsak se lo, Jesu min tawh kituiphumna zong thupisak se lo, ahi zong kisikkik ziau in tua bangin a bukim loin omnate i phawk ding a, eite pen a bukim a, a piangthakte, a tanu tapate hihnate i kiphawk dingin ah hong gen nuam sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua khit ciangin Pasian i deih nuntakna i cih pen mimal, leitung mi khempeuh a dingin ah a deih khat na om in, mimal i nuntakna, i nuntakna sungah amah i gelsak le ama deih om hi ci-in ah i gen ding, i theih ding thupi ka sa mahmah hi. Pasian in leitung mi khempeuh le amah a theih ding deih a, amah deih thei bek tham loin amah a ning nungta in siangtho nuntak ding hong deih a, ahi zongin hih teng sanah mimal in, Pasian in mimal nuntakna sungah hong deih hi leh tua ciang bek zong nei lo, tua sangin a sen a om to lai bang hiam cih leh, nang mimal nuntakna ding, koi teng a teng ding, bang sem ding cih bangin ah Pasian in deihsakna hong nei in, honpi khat in Pasian in ah tua a masa pen Pasian in deih nuntakna, a masa mah le leitung mi khempeuh a deih, ama will pen zo lopi in a nihna a na tai kha ahih manin, tua a masa pen Pasian in deihna, Pasian theih ding thupi a, siangtho nuntakna zuih ding hi a, mimal le leitung mi khempeuh a it zia le eite hong it zia, Pasian i hong gelsak zia kibat lohnate i theisiam a, Pasian a masa, a masa Pasian i hong deihsak leitung mi khempeuh thei masa loin, pi in eite in mimal i deihna, Pasian i deihsakna mimal ah i zonzon le lam kipial kha ding ahih manin Pasian thu ah tangtaka tai zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Bang hangin ah mi tampi tak tuni-in hell gam sungah om ding hiam cih ka ngaihsut ciangin Lai Siangtho sungah bang kimu thei hiam cih leh, Mate a lian 15 sungah i et ciangin sathau tawh kigenteh in, mopipa hong pai ciangin a pil nga, a pil 10 le a hai 10 ci-in na khen ziau in, tuate nuntakna i et ciangin sathau nei le sathau nei lo ci a kikhen mah bangin, amaute in kigin ding, sep ding, sep dingte sem loin om manun, a sathau Topa Jesu hong pai ciangin guang thei loin a lam pai nading uh, a pai nading mun a pai thei loin, lut thei loin om mah bangin, mi tampi tak zong Pasian i dinga i gensa mah bangin, Pasian Topa Jesu thu hong gente ahi zongin, sawltakte hong gente um loin om in, om uh ahih manin Topa Jesu hong pai kik ciangin a meivak ding uh om lo kha ding ahih manin hell gamah Pasian thu um ing a ci mi tampi tak tung kha ding hi ci-in ah, tua hong phawksak kik nuam ing. Tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh Pasian in eite i siamna tawh kidungzui in talent le Kha Siangtho piak mah dek letsongte ahi zongin mi tampi takin ngah in, honpi khat in zang loin lei sungah phum manin Pasian gam sungah lut zo lo ding hi ci-in ah, a lut zawh lohna ding thu tampi tak zong tua sungah hong kimu ahih manin, eite Pasian ading i talent i siamnate ahi zongin Pasian ading i cihtaknate panin ah lungkia loin ah mainawt semsem Topa in thupha hong pia ta hen. Johan a lian 19, Johan a lian 15 sungah i et ciangin, kei tawh nong kizop paisuak uh leh ci ahih manin, Pasian tawh kizom paisuak a, Pasian ading a i cihtaknate, ei a bucing khan, a bucing pianthakna tawh piangthakte, Pasian adingin citakin amah tawh kizom tawntung dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni hih teng sanah ka message pi ahih leh kong gen noppi bang hiam cih leh ka lungsim sungah hong deihsakpi pen ahih leh, tuhun ciangin Pasian thu a za ciang bek hi loin, a thei ciang bek hi loin, bangci nuntak ding, bangci gamtat ding cih a kan ciang bek hi loin, tua hong kigen thute zui-in kalsuanin Pasian deihna banga Saul banga a kalsuan le a nungta i hih ding tua thupi sa mahmah ing. Honpi khat in dak gensa mah bangin ah Pasian in zawhsak khinta hi ci-in ah khamuang hiuhiau in, amah i Pasian i hong deih hong kalhte zui nawn loin, amaute i deihna bangin, amaute i hoihsak bangin thu Lai Siangtho manin tua bang a nungta mi tampi tak om ahih manin, ei Zion tate kuamah tek, Pasian deihna bangin nungta in, Pasian sawl bangin a mang le a zuite hih manin, i zuihna panin ah lamkhialte hi kei hang, lam man a tawnte hi hang, lungkia kei ni ci-in ah tha hong pia le hong hanthawn kei Topa minthanna ngah ta hen. Tuni i genna sungah a hoih sunsunte Topa in hih teng sana hong pai a tanu a tapate ding a za mi khempeuh a dingin ah thupha i sak hen la, genkhial om leng Topa Jesu min tawh mawhmaina kong ngen hi. Tuni genkhialna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Lungdam.